Boa tardi. Minis, kel vídeo li ta bai pa uns certos machistas, homis machistas cabo-verdianos. Ok? Nhas é, minis, nha amiga mandou um vídeo ta fla de um senhor lá que é CV de nós, um coisa assim do tipo. Esse ta fla, esse ta critica ma mulher, ma, ma nós mulher, ma nu ta ba, nu ta ba ginásio, ma nu ta ba mostra cadeira, ma nu ta ben na rua, nu ta anda no priti, ma nu ta ma nu ta sta na rede social ta unis. Ma dipôs goma ainda ma nu kre pa es ben da, ma nu kre pa homis danu valor. Na jináziu, kadera na rua. Na rua, nun priti. Na redi sosial, ta manxe ta unhi algen. Dipôs é ela mesmu ki ta ben. Ah, pamodi oji ómi ka ta valoriza mudjer pa kilu ki ela é. Es kre sô da valor a korpu. Ami é mudjer inpoderada. Ami é indipendenti, N ta faze akilu ki mi N kre. Bu sabe kuzê ki bo é? Abo é karenti di atenson. I alén di karenti di atenson, abo é ipókrita. Abo é ipókrita mésmu. Bo ki tene txeu nisisidadi di mostra, más karenti bu ta mostranu ma bo é. Xega di ipokrizia. Numa prósima vês, bu ta pui présu, asi nu ta intende ma é bu trabadju. Dexa di ser ipókrita. Kel-li go da-m grasa. Agora, agora deixa eu falar uma coisa. Em primeiro lugar, tem muita alguém que ta critica e vestimentas de academia. Modi ki nhos kre pa alguém bisti pa academia? Sima ku ta igreja? Sima ku ta parlamento? Bo roupa di, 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 di academia é um top ku max é um roupa adequado pa fazer ginástica confortável. Ka sime? Então esse que tem que ta bisti. Agora, mas outra coisa, a mim ta bisti si. Pamodi N sa ta xinti rezultadu, N sa ta odja rezultadu, N kre konpartilha nhas rezultadu ku otus mudjeris i ainda pur sima kel vestimenta li ta levanta-m autostima, el ta da-m amor própriu, ok? N ta xinti amor pa nha kabésa, N ta gosta di mi, pamodi kada bês ki N odja Kada parti di mi ki N djobe, N ta xinti amor pa nha kabésa. Nton siginifika kel-li pa mi. Nton nunka ku pensa. I dipôs el fla ma mudjer, ma mudjer asi ma é karénsia, ma ten karénsia. Fidju, mudjer kabuverdiana, se pa pa nhos, pa maxistas d'ómi, mudjer kabuverdiana nunka ka ta sai di karénsia, nunka. Pamodi omis kabuverdianu ka ta da mudjer valor, omis kabuverdianu ka ta da mudjer atenson, omis kabuverdianus ka ta ka se kuze ki é mudjer, omis kabuverdianu ka ta ilojia mudjer, omis kabuverdianus ka ta ilojias tanbe, omis kabuverdianu ka se kuze ki é mudjer i omis kabuverdianus ka ta valoriza preliminaris antis di faze amor. Você entende? Então, homens cabo-verdianos, em termos de que ele é, é oco, sem nada. Então, uai, então se porque ele não está vivendo na carência para o resto de nossa vida, ok? Então, meu amigo, ser carente é horas que você tem falta de um coisa, mas falta de aquele coisa te levou a humilha Pa bu ten kel kuza. Ou seja, un mudjer, pur izénplu, ki ki ta seita migalhas di amor, ki ta seita traison, ki ta seita i ómi ka ta da-l atenson, ki ta seita ómis ta maltrata-l, ki ta seita ómis diskulpa, ta faze-l tudu kes kuza la. Kel-la ta fladu karénsia. Pamodi el ten falta, el ten karénsia afetivu, el ten falta a pontu di ten ki ta umilha pa el resebe kes kuzinhas di ómis. Ntende? Kel-la ki é karénsia. Agora, ba akademia pa N bisti, pa N posta nha fotu, fidju, kel-la ki é karénsia, kel-la é amor própriu, kel-la é valoriza nha pesoa, kel-la é autoestima. Kel é vontadi di konpartilha com os outros nha rizultadu di nha trabadju. Ok? Kel é ki signifika. Nton, pur isu ki o ki bu bisti, abo ku akademia ku bisti si, kada trenu ki bu fazi, ki bu djobi na spedju, bu ten más motivason pa bu trena. Nton, bu ta xinti más motivadu pa bu trena, pa bu fazi trenu, pa bu xinti más rizultadu inda, ok? Mas otu kuza más inportanti inda ki ten pa N fla-u. Bu fla ma nos mudjeris, ma nu pode ten pidi pa ómi valoriza-nu. Môs, xa N fla-u, na ténpu di nha mai, di nha avó, más ô ménus kes antigu, es. Es es tinha un idukason asi, es tinha ki ta es tinha ki ta kuidaba di ses imajen, es tinha ki tinha kuidadu ku ses imajen. Es tinha ki es tinha ki kuidaba di tudu detalhis, pamodi mudjeris di kel bes es era idukadu pa ten un maridu, ka pa ser filis, pa ten un maridu, pa ten un omi, si kre dodu. Nton, si vizinhu kaza, mi tanbe N ten ki ta kaza, nen si ku dodu. Nton, antigamenti, pesoas es tinha, mudjeris tinha ki preokupaba ku olhar di omi en direson a es. Nton, es tinha ki pozisionaba di un forma séria, di un forma protejida, pa es pode atxa maridu. Kel-la éra régra di un bês. Sinhor, mudjer di séklu 21 é ka si. Séklu 21 tudu kuza muda, tudu kuza muda. Oji en dia é nos mudjer ki ta valoriza omi. Oji en dia é nos mudjer ki ta da nhos valor. Oji en dia nu nunka sta preokupadu ku nho nos da-nu valor. Pamodi oji en dia nos mudjer nu ta trabadja pa nos valor própriu. Nos mudjer oji é nos ki ta valoriza nhos. Xa-m fla-u ka kontu ténpu ki bu obi flanu di tal tra mudjer di kaza. Faz muitu ténpu. Oji en dia é mudjer ki ta tra omi di kaza. Sabe? Oji en dia é omi ki ta amora ku mudjer. Oji en dia é mudjer ki ta pidi omi en kazamentu. Oji en dia é mudjer ki ta faze omi. Ki oji en dia é mudjer ki ta paga bill pa omi. Ok? Oji en dia nton nos mudjer nu ka sta preokupadu ku omis danu valor. Ate purki oji en dia ka izisti omi pa kela. Oji ka izisti omi pa valoriza mudjer. Oji é mudjer ki sta valoriza omi. Ok? Nton, oji en dia nos mudjer nu sta ta trabadja diresionadu pa nos. Oji en dia nos nu sta valoriza nos kabesa. Oji en dia nos ki ten ki ta valoriza nos kabesa. O ki nu sta valoriza nos kabesa é o ki nu sta kuida di nos di dentu pa fora. É o ki nu sta ta proteje nos saúdi, é o ki nu sta proteje nos psikolójiku, é o ki nu sta proteje nos saúdi mental i emosional. Ali dja nu sta valoriza nos kabesa. Isu ki é valor di mudjer. Ora ki mi N sa ta proteje pa algen ka machuka-m. Ora ki mi N sa ta proteje nha kabesa pa N ten pas. Ok? Kel-la N sa ta valoriza nha kabesa. Agora, bisti un ropa ka signifika desvalorizason. Pamodi kada lugar ki bu ta bai, bu ten un tipu di ropa ku ta bisti. Ka simé? Kuze ku kre? Bu kre pa ma akademia ku saia ti pé? Ku fatu? Ku un kamiza manga kunpridu? Nau! El, akademia ka lugar pa kila. Akademia é lugar pa bu bisti top ku max, pa bu bisti un ropa ku ta fika konfortavel pa bu trena. Ok? Nton, óras ki N sta ba igreja, N ta bisti otu manera. Óras ki N sta ba diskoteka, N ta bisti otu manera. Pur isu ki na stoa, kada parti, kada ária é ária di un tipu, di un lugar undi ku sta bai. I nha amigu, más un kuza mutu inportanti, nhos prende pa sosiedadi interu, spesialmenti sosiedadi kabuverdianus, nhos intende lugaris ki algen ta frikuenta ku vestimenta ki algen ta uza ka ta ditermina karáter di ningen. Bu karáter sta na bu kabésa, sta déntu di bo. Bu sta persebe? Pesoas ta julga pa aparénsia, mas Deus ta julga déntu di algen. Bu sta ntende? Kila ki é diferénsa. Nton, undi ki N sta ta bai ku manera ki N sta ta bisti ka sta ta ditermina ken mi é. Bu ta odja un algen, nhos ta odja, nhos repara, nhos é kantu padris i kes pastoris, kes líderes religiozu, nhos é kantu des ki é pedófilu, ki ta faze munti kuza, mas ta tene ropa, vestuáriu, sin sinhor, otu algen ta valoriza-s más ki Deus na séu. Nhos odja na parlamentu, tudu mundu ta sta di fatu, má la ki bandidu ta sta. Ka simé? Nhos odja ti na filmi, na filmi, bandidu é tudu di fatu. Fatu ku gravata, ô nau? Nton, lugaris ki algen ta bai, ku ropa ki algen ta bisti, mi pa mi, kila ka ta ditermina karáter di algen. Ka ta. Pa mi, ka ta. Ok? Nton, i más un kuza, nhos para di preokupa ku vida dos otrus. Nhos preokupa ku nhos vida. Minis ten tantu kuza pa faze nes mundu ki nu ten ki ta faze, prinsipalmenti oji en dia ten txeu duensas, ten txeu kuza. Oji en dia nhos preokupa ku kuida di nhos saúdi, prinsipalmenti nhos preokupa ku prende sobri kuida di bu saúdi mental i, i, i emosional. Oxi kila ki nu ten ki preokupa ku el. Nu para di preokupa ku vida dos otrus. Nu para di preokupa kuze ki algen sta posta, kuze ki dexa di posta. Ami N ta bisti kuze ki N kre. Ami N ta bisti mo ki N kre. Ami N ta bisti, minis, ami N ta bisti pa N xinti bunitu. Ami o ki N bisti, ki N poi ropa ki N xinti bunita, N ta faze vídiu. N ta faze vídiu. N ka sta faze vídiu pa N, pa, pamodi pa N pidi bu klasifikason, nau. N ka sta pidi vídiu pa N, nau, mi N ta faze nha vídiu pa N fika ta odja. N ta fika ta odja nha kabesa. Sima N sta odja na spedju, N fika ta odja nha kabesa, N fika ta odja nha beleza, N fika ta odja u ser ki mi é. Kuzê ki mi N vira. Bu sta ntende? N ta fika filís i kada bês ki N odja nha vídiu, ta da-m más filisidadi, ta da-m más motivason pa N kuida di mi. Pa N sta, N ta odja na spedju, N ta odja mi, modi ki N sta ben tratadu, modi ki N sta ben amada, modi ki N sta filís ku mi mésmu. Bu sta ntende? Kel-la ki é bon di ser umanu, pa nu xinti filís. Ka nu vive finjidu. Ka nu vive falsindadi, ka nu vive finjindu kel ki nos nu ka é. Nu ser nos. Nos, minis, Deus é un. Deus kria nos tudu, Deus sabe tudu ken ki é nos. Deus sabe, nton nu preokupa ku obidese Deus i nos konsiensia. Vida, tudu ki sta nes mundu oji ta kaba, minis. Minis, kel-li, kel-li, rostinhu bunitu, korpinhu bunitu, tudu é tera ki sta li. Tudu ta vira téra un dia, tudu ta kaba, tudu algen ta móre. Ô bu fika santa, ô bu fika falsa, ô bu fika verdadera, kes kuza la ta sirbi sô pa bo ku Deus. Ma nada, i ka ta sirbi pa más nada. I óras ki bu móre, nos tudu ta móre. Undi for, nu pode ba igreja, nu ba, nu ba diskoteka, nu ba ka se undi, fuma, bebe, tudu algen ta more. Nos tudu, nos fin é morti. Nos tudu sa ba pa simiteriu, pa baxu txon, nos sa ba bira tera pa bitxu kume-nu. Sa ntende? Nton, i mas un kuza, ningen ka sabe kuze ki ta kontise dipôs di morti. Ningen ka bai pa ben fla, ah, kontise kel-li, kontise kel-la. Sô Deus ki sabe. Nton, nu vive oji ku kabésa. Nu vive filís, nu proteje nos pas mental, nos pas imusional, nu proteje nos kabésa. Ka nu papia na vida dos otus, nu preokupa ku kuida di nos. Isu ki más inportanti. Nhos para di sabe di vida dos otus, nhos para di preokupa com os outros. Cada um sabe o que quer, cada um sabe undi ki sa ta bai, ok? Nton nhos obidese Deus e nos konxensia, ok? Tudu algen na paz e uma pa um vida midjor, ok?